N chɛli zali nimaani. Di niŋla daliri ka m mini m ba piri doli chaŋ yɔɣu kuyili ka niriba pam ti baŋ ma ni ka bɛ shɛba baŋ ma li ka di nyɛ nyɔɣu ni ka bɛ baŋ ma. Ka lee tɛhili n yi man yikpɛrila n-nyɛ m ba pira ka ban tɛhili n yikpɛrila m-bala ka m min o kana maa. A yikpɛrila n-nyɛ m ba wulana? Ŋɔ ai, n dapali bee yikpɛrila la? M bia bia m-bala, o ba, mani ni o ba ti zaa nyɛla ba yino ma yino. Mani ku nyɛ o ba ni n ka luɣi ka bɛ mi m ba pira maa ka bɛ mi ma. Amaa ka mi ma ka lee bi tɛhi ni bɛ daŋ n-nyɛ ma. Kuli maa ni a nya kuli yɛtɔɣa ka na ku yɛra a nyɛla nir daŋ maa chani shɛm. A mi so yɛn bela yuun gbaliŋ ka bi mi taba amaa ka kuli maa ŋuna o bela luɣili kam niŋ binshɛɣu kam ka yi ti yɛn nyuhi kom talahi nyɛli ni o kana. Din ni ka daŋ maa paɣaba mi mi daŋ gari dabba ka paɣaba maa naan yɛli zaɣila bia n-nyɛ zaɣila, zaɣila mi n-nyɛ zaɣila, zaɣila mi n-nyɛ zaɣila ka bɛ neei daŋ maa viɛnyɛla zaŋ ti nya. Din yɛn chɛ ka yi ti chirigi taba ka baŋ ya mini zaɣila nyɛla talahi. A yi kana ti yuli ti yɛn nyuhi kom, dɔɣiri kpɛm malila o ni su binshɛɣu kom nyuhibu shee Dagbanli puuni. Dɔɣiri kpɛm malila o yaɣili ka naan chɛ bihi maa yi gba ni yɛn niŋ shɛm. Sokam malila o ni yɛn niŋ binshɛɣu kom maa nyuhibu puuni. Ti mi binshɛɣu ka ti booni li Gambie gooni. Ti ni daa luhi maa, di wuhirimi ni ŋun daa su yili maa walahi kani. Ŋun kam daa ti ni o mi ni ŋun daa su yili ŋɔ maa walahi ka o nyɛvili ni. Ti yɛn mali kuli maa yaa. O daa malila paɣaba pia ka bɛ naan pa mali shili n-chaŋ paɣaba maa zaa kana ti yi Gambie maa puuni. Ŋun kam daa bi ʒi doo maa viɛnyɛliŋga o ku tooi yi di puuni. Di zuɣu din daa beni maa di daa chami yaa ka paɣa kam yi kuli doo yili o ku saɣi yi o yidana nyaaŋa n-tum zaɣ biɛɣu. O yɛn dolila doo maa din simsi ni o dol o shɛm. O yi ti kani ka o gba tooi yi Gambie ka di wuhiya ni o ni daa be doo maa yiŋ maa kasi ka o beni, aai o bi gabisira. A nyɛ bo, bɛ daa zalila dinnim maa zaa ka di mali daliri. Di zuɣu paɣa ku tooi yi Gambie gooni ka bi ʒi o yidan viɛnyɛla ka be o nyɛvili ni din ŋɔ paɣa maa malila tim. Di kom nyubu yɛtɔɣa ka daa kuli gbuba chani maa. A nyɛ bo, di zuɣu binyɛra pam daa laɣinda ka ti ti nyuhiri kom. Taarihi baŋdiba yɛliya, A ni nyɛ so ni kani ka ti ŋmɛri waa ka a ni o Naawuni bɔhili noli ka ti niŋdi maa. Chɛ ka yɛla binshɛɣu ti yaba Naa Zanjina taarihi baŋdiba yɛliya ni o ʒiɛmani puuni ka di pili. Ni o ni daa deei yɔɣu tolani ŋɔ maa, Dagbaŋ daa niŋla garimagarima. Di zuɣu ka o yiɣisi yɛli ŋɔ maa ni o chaŋ ti paai Sabali Yɛrinaa Yamusa ni o su Naawuni ka Dagbaŋ mali. O ni ti paai Yɛrinaa yiŋ ka nyɛbu ka o bɔhi ni Yamusa zuu abarika n-kani ka o naan pa deei ka o naan pa kpe yaa nti bo laɣ piɛligu kɔbiga n-zaŋ ti binŋmɛriba ni kum mali nandahima pam. Di zuɣu bɛ bi n sambani maa din yɛn chɛ ka lala nandahima maa ka di niŋ wula ka di vu salo suhu ni. Bɛ yɛn dindali ka kum dali waa pili. Lala wa shɛli bɛ ni ŋmɛri maa din yɛn chɛ ka nandahima maa ka di yi salo maa suhu ni. Turo yaa n-gariti maa wɔbigu ni do tɔŋ maa wula ka ti yɛn niŋ? Ti ka ti ni yɛn niŋ shɛm. Shee ti niŋ suɣilo. Shee ti bo daliri din yɛn niŋ ka nandahima maa ka di niŋ wula ka di yi lala ninvuɣ shɛb ban kɔŋ bɛ niriba maa suhu ni. Ni ka lan gari nti bo laɣ piɛligu kɔbiga n-zaŋ ti ban shɛra ni bɛ shɛm ka di niŋ viɛnyɛla ka Ya Musa zuui abarika dɔni, ka gari chaŋ ti paai ban gbiri gballi ni bɛ gbim viɛnyɛla ka bɔri laɣ piɛligu ka o ti ba ni bɛ gbim viɛnyɛla ka Ya Musa abarika dɔni. Dini n-nyɛ bɛ ni yi gbi gballi naai ka a nya ka bɔri binshɛɣu n-laɣindi taba ni bɛ zaŋ ti ban gbi maa bee ni dindali ka di zaa. Tɔ amaa taarihi ŋɔ din tooi nyɛla din tooi pala ma ŋun yɛri ŋɔ daa ka. Ba a yuli lala taarihi ŋɔ ni chaŋ shɛm ni ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ a yi zahim dundoli ka zahim karo amaŋmaŋ amaŋ a ni yɛn zaŋ shɛli ku bukaata n na ku be di puuni. Hɛɛn to di zuɣu a yi kana ti yuli ayi Dagbamba bi niŋdi binshɛɣu ka di ku yɛli bɛ ku niŋdimi di ka daliri a yi bi mi a bi mimi n gba ni yɛra ŋɔ m bi mi n yaa tatara ka n yɛli maa shɛŋa kpa talahi garila ka be kom nyubu shee ka m bi tooi yɛli paali. To amaa n ni ku yɛn zaŋ shɛli bahindi n yɛtɔɣa ŋɔ nyaaŋa yaandi m ba pira a yi bɔri ni niriba dola a bi turi lala niriba maa a yi bɔri ni niriba dola a bi turi lala niriba maa Naawuni bɔhili noli ka bɛ niŋdi maa a yila tahima ni ban kuli tooi niŋ amaliya yini n-yɛli ka ti ni ŋmani pa nya ni yi dila anabi fali afanim di anabi fali bee anabaawunim fali ka daa yi ni yɛri shɛm ŋɔ bee yi ni turi niriba shɛm ŋɔ lala ka anabi daa turi niriba ka chɛ a ni yɛli shɛm a ti tum ma ka daa di niŋ ka di nyɛla lala ka anabi daa yɛra ka daa tɛhi adiini maa a naan mi li to a yi di anabi fali di simsi ni a mali suɣilo Suɣilo lan kɔŋko n-duɣiri kuɣili ka di biri biɛrigira, amaa a yi bɔri ni nir niŋ tuuba n-dola, a bi turi lala nir maa. Di di viɛli ni ŋun lee tur a ka yi niŋ suɣilo, ka o tuuli ka puŋ ka n-turi zaɣ la, ka o ŋun ku niŋ suɣilo ka bi yɛri shɛli, hal ni zuɣu ka na niŋ mali aliheri. Di wuhi ni o ni be binshɛɣu puuni la, di chɛmi ka o shiri mali suɣilo ka mali yɛlimaŋli ka mali aadalichi. Di ŋɔri sibisi ni pahi o zuɣu. To amaa a yi bɔri ni nir niŋ a ni bɔri shɛm, ka a bi gari o yaa, ka yi naan pa tahir o ka tur o zuɣu, ka bɔri ni o niŋ a ni bɔri shɛm maa, m ba piri a ni kpahi ma din tooi niŋ. Bɔhigu ka yaa bɔhi, yɛra saha shɛli kam, ba wula mi la ŋun gari ma ni gari so ŋuna, Naawuni m-mi o.